Después el más de un mes desde muri el un Pinay OFW na Kuwait si Jakatia Pawa, no hay pa siempre con él puede visitar el su familia. A según con el director regional del Overseas Workers Welfare Administration o OWA, Hassan Gabra Jumdain, el hermano de Jakatia Pawa si Colonel Gary Pawa, ya escribía carta con el administrador Hans Cacdac, donde estipula el deseo del familia para visitar a Kuwait con el nicho del de punta na mes de mayo. Acerca con este el OWA ya habla que el gobierno amo el quien gasta con el transportación y quedada del familia na Kuwait para visitar el nicho de Jakatia. Colonel Gary Pawa, yung elder brother ni Jakatia, nagpadala na ng letter kay Administrator Hans Cacdac, yung boss ko sa Manila, requesting the good administrator na gusto nilang bumisita sa Kuwait. I think by May, siguro first week of May. Fuera con este ya dale también de lunes el OWA Partial School Allowance para na dos anak di Jakatia quien talina secundaria. Cada cuarter del año esperanza recibí 4,500 pesos el cada uno anak para na gastos di ilan na eskwela. Yung dalawang anak, katulad ng kinumit natin, kinumit ni Secretary of Labor, kinumit ng ating OWA Administrator, na last Monday nag-release na ako ng kanilang partial school allowance. No? When I say school allowance, since nasa government school sila ngayon, and both of them are still in the third year high school, wala namang bayad, so binigyan natin sila ng 18,000 pesos. Preparado también el OWA dal scholarship del mga anak para na kolehiyo. Según na OWA, manada pa mga Pinay OFW, el talina death row na otro nasyon. Cuantos también tiene caso mayoría relatado na droga. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.